الحمد لله ثم الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ورسوله أما بعد فيا عباد الله أوصيكم بتقوى الله وطاعته إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا إلى آخر الآية صدق الله العظيم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا سمعتم النداء فقولوا مثل ما يقول المؤذن صدق رسول الله ونطق حبيب الله فيما قال أو كما قال Muhterem müminler! Oquğanım ayette Yüce Allah şöyle buyura, Allahnıñ dinine davet etken ve ameli güzel olğan kimseniñ sözünden daa yahşı sözlü kimdir? Fussilet suresi 33 üçünci ayet kerimesidir. Muhterem musulmanlar, ezan, luğatta ilân, yani bildirmek demektir. Şer'iy manası ise, farz namazlar içün belli vaqıtlarda malüm sözlernen oqulğan mübarek sözlerge, kelimelerge ezan denilir. Ezan icretniñ birinci yılında qullanılıp başladı. Ezannı oquğan kimsege de müezzin dep aytıla. Namazdan evvel ezan oqumaq sünnettir. İcretniñ birinci yılında Medine, Medinede Peyğamberimizniñ camisi qurulıp bitken soñ cemaatnen namaz qılınmağa başlandı. Namaz vaqtı kelgende Bilâl radıyallahu anh Peyğamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ emrinen Es-salâ, es-salâ, yani namaz, namaz dep seslene edi. Ancaq bu usul musulmanlarnıñ sayısı artqanınen yeterli olmamağa başladı. Bu sebepten cumanı ve beş vaqıt namazlarnıñ zamanını bildirecek bir alâmetke ihtiyac var edi. Peyğamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu meseleni çözmek içün sahabilerini topladı. Mecliste bulunğan saabiler tarafından çeşit teklifler ortağa qoyuldı. Bu teklifler namaz vaqıtlarınıñ boru çalınıp, ateş yaqılıp, çañ çalınıp ya da yüksek bir yerde bayraq tiklep haber verilmesi etrafında edi. Yalıñız Peyğamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu tekliflerniñ er birini başqa bir din ve milletlerge has olğanı içün hoş körmedi, qabul etmegendir. Neticede o toplaşuvdan belli bir qarar çıqmağan edi. Bu toplaşuvdan soñ bir qaç sahabi Bir tüş kördiler. Bu tüşte ezannıñ kelimeleri ögretilgen edi. Peyğamberimizge engen vahiynen de bu usul tasdıqlandı ve bunıñ bilgenimiz şekilde ezan oqunmağa başlandı. Ezannen bağlı birinci tüşni ensarlardan olğan Abdullah bin Zeyd kördi. Sevgili Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Abdullahnıñ körgen bu ruyası üzerine, İnşallah bu haq ruyadır, kerçek bir tüştür. Körgenini Bilâlğa ögret, çünki onıñ sesi seniñ sesinden daha güzeldir, dep buyurğandır. Muhterem musulmanlar, şu yerde tibini çizmek kerek, çizilmesi kerek olğan bir husus var, o da Peyğamberimiz. Ruyanı birinci körgen adamğa degil de, sesi güzel olğan, hoş olğan birisine oquttıra. İşte, ezan dinimizniñ bir şiarıdır, dinimizniñ bir alâmetidir. Yani, bizler dinimizge davet etmektemiz insanlarnı. İşte ezannı oquğan insannıñ sesi de hoş olacaqtır. Peyğamberimizniñ bir hadis-i şerifinde aytıla ki, şeytan ezan sesini eşitkennen qaçmağa başlar ve qaçqanı vaqıtta yellenip-yellenip qaçar, o ezan sesini duymamaq içün. Peyğamberimizniñ aytqan sözüdir. Menim dep ortağa çıqqan insan Yañlış yapar. Sesi yahşımı, yaramaymı, oña diqqat etmek kerektir. Allah bazı insanlarğa, bazı qullarğa güzel bir, hoş bir ses bergendir. İşte bu güzel bir sesnen, bir de bunınen beraber bizler musulman olmağan insanlarıñ içerisinde yaşamaqtamız. Bu sesni, bu davetni eşitken insanlar bu dinge ıntılacaqlar, bu dinge ısınacaqlar. Yoqsa, boru sesi kibik, eger insan çıqıp bir ezan oquycaq olsa, o dinden suvutır. Ve şeytan o yerge kelir, çünki o insan ğadaplanır, söger, nervalanır. Onıñ içün Peyğamberimizniñ aytqan sözlerine ve etken tavsiyelerine bizler uymaq kerekmiz ve sesi hoş ve güzel olğan insanlarğa ezannı oquttırmaq kerekmiz. Azreti Bilâl da bir yüksek evniñ damına çıqıp, ögrengen bu ezannı yüksek ve tatlı sesnen oquğan edi. Azreti Bilâlnıñ dülber sesinen oqulğan o güzel ezan Medine şeeriniñ etrafını çıñlattı. Ezan-ı Muhammediye Medineniñ çevre-çetlerine yayılğanı sırada, ilâhiy davetini duyğan Azreti Ömer radıyallahu anh Evinden çıqıp, çapa-çapa Resulullah Efendimizniñ yanına kelip, Ya Resulallah, aynı tüşni men de kördim, dedi. Ezan ve iqamet muqim ya da musafir olsun, farz namazlarnıñ edasında, qazasında ve cuma namazlarında erkekler içün küçlü bir sünnettir. Beş vaqıt namaznı öz başına qılğanlar bile ezan ve iqametni oqumalılar. Ezan ve iqametni diñlegen insan, çaresi olsa, müezzinniñ oquğan sözlerini tekrarlamalı. Peyğamber Efendimiz bu aqta şu şekilde buyura, Ezannı eşitkeniñiz vaqıt, siz de müezzinniñ aytqanlarını tekrarlañız. Ezan bitkeninen, Allahümme Rabbe hâzihi'd-da'veti't-tâmme ve's-salâti'l-qâime, âti Muhammedenil-vesîlete ve'l-fazîle, ve ba'ashu maqâmen mahmûdenillezî ve'adteh, dep oquñız, dep buyura Peyğamberimiz, ezannı eşitkeniñizde. Çünki qıyamet kününde menim şefaatım oña elâl olur, degen Peyğamberimiz. Bu duanı oqumaq kerekmiz. Muhterem müminler, netice olaraq denilebilir ki, ezan, İslâmnıñ bir şiarı ve alâmetidir, İslâm dinine bir davettir, bunıñ içün dülber ve hoş sesnen oqulmalıdır. Rabbim ezannı eşitkenimiz vaqıt müezzinniñ davetine qarşılıq berip namazğa aşıqqan, çapa-çapa ketken qullarından cümlemizni eylesin inşallah. Elâ inne ahsenel kelâm ve eblağen nizâm, kelâmullâhil melikil azîzil allâm, kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Bismillâhirrahmânirrahîm. Ve men ahsenu kavlen mimmen daa ilallâhi ve amile sâlihan. Sadaqallâhu'l azîm. Elhamdülillahi hamdel kâmiline ve salâtu ve selâmu alâ Rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehâmeti şâni şerefi safiyyihi. Feqâle azze ve celle min qâilin muhbiran ve âmiran, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme varda anil arba'atil hulafai seyyidina Ebi Bekrin ve Ömer ve Osman ve Ali zevi's sıdkı vel vefai ve anil ensari vel muhacirine ve't tabi'ine ila yevmil ceza ve an kâffetil mu'minine vel mu'minat vel muslimine vel muslimat el ahyai minhum vel emvat bifadlike ve rahmetike inneke semi'un qaribun mucibud da'vat. İbadallah, İnnallahe ye'muru bil-adli vel-ihsani ve ita'i zil-qurba ve yenha anil-fahşai vel-munkeri vel-bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun ve lezikrullahi ekber vallahu ya'lemu ma tesnaun. Oquğanım ayette Yüce Allah buyurmaqta ki, Şübesiz Allah adaletni, yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa yardım etmekni emir eter. Edepsizlik, fenalıq, isyan etip zulum işlemekni de yasaqlar. Tüşünip uymañız içün sizlerge nasiat verir. Cumañız hayırlı ve mübarek olsun inşallah.